É ná cɛ nú mi, mi kúdó lě ɔ́ hwenu. Mi ná tunwun nyɛ tunwun ɖɔ nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ, mǐ nɔ wá fí bó nɔ zé xó ɖé ɖó tómɛ nú mi. Égbé tɔn ɔ́, galí yi kú bɔ lě e nǔwa tɔn ná yi ɖó ɔ́, mǐ ná zé ɖó tómɛ nú mi. Mǐ sɛ́ sín énɛ́ gúdo, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ égbe zaanɖé din ɔ́, sɛ́n ɖé jɛ to ɔ́ jí, sɛ́n ɔ́ wɛ tɔ́n. Bɔ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná vɔ́ kpɔ́n yɛkan élɔ́ mɛ, mǐ ná zé gɔ́ ná. Mǐ ní gǔdo ɖokpó wɛ. É ná cɛ nú mi, mi bo kúdó tóɖó mɛ. Akɔhannú kpíkpí tɔn gbɔn fí sín Agɔnlin. Mi ma sin xomɛ ɖěbǔ ó ɖe sɔ́ mɔ fí Agɔnlin kɔ́nvɛ́ kabǐ Agɔnlin zɛnnya dó wɛ jɛ sɔ́ wlán ǎ. Akɔhannú agɔnkɛ́ tɔn gbɔn fí sín Sɛmɛ Agɔngbo mɛ. Akɔhannú gbǎtakín tɔn gbɔn fí sín Savalú. Nú mi se mɔ̌, mi ná tunwun nyɛ tunwun ɖɔ mɛ jɛ ké cɛ́kúnmɛ sín tomɛ dɔ̌n nɛ́. Énɛ́, donc lě e nǔwa lɛ́ɛ ná yi ɖó ɔ́ wɛ è ɖɔ mǐ ní zé ɖó tómɛ nú mi. Nyɔ̌nuzángbe avuvɔsun mǐ ɖe din ɔ́ tɔn ɔ́, ɖo gan 10 mɛ pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́, è nǎ yi Cyɔ́sɛxwetɛn ɖě ɖo Fífátɛn dɔ̌n é, bó ná zé cyɔ́ sín dɔ̌n bó ná wá galí sín xwégbe fí e. Axɔ́súzángbe, vendredi ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Axɔ́súzángbe gan 8 mɛ gbadanu pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́, ɖokpó ná jɛ jí ǎ, ɖokpó ká ná hwe ǎ. É wɛ è nǎ kɔ́ zǎn bó xa yɛhwe ɖó Matín tɔ ɔ́ jí. Nú mǐ wá jɛ Saturday mɛ, mǐtɔn Awɔnlin lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ mɔ̌, Saturday, samedi ɖɔ wɛ mǐ ɖe nɛ́. Ɖo 13 heures pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́, ɖokpó ná jɛ jí ǎ, ɖokpó ká ná hwe ǎ. È ka zé mɛ ɖó do mɛ fó wɛ ɖo ná yí jǒnɔ dandan mɛ. Énɛ́ ɔ́ forcé wɛ é nyí. Bɔ kplíkplí ka ɖɔ má zé ɖó tómɛ nú mi tawun ɖɔ mɛ jlé ké nú é jɛ gbenɛgbe jǒnɔ yiyi sín gan mɛ gbenɛgbe ɔ́, mɛ e ma ná gɔn ǎ lɛ́ɛ tawun bɔ mǐ dó zǒgbéjí lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ mǐtɔn étudiant lɛ́ɛ. Étudiant lɛ́ɛ ɖó ná gɔn ǎ, é vɛ́. Agbǒmɛ Kánɖófí tɔn wɛ a, kabǐ privé lɛ́ɛ wɛ a? Bɔ nǔtɛ́ wútu yě ma ka ján gɔn ǎ? Ɖo hwenu e wǔvɛ́ ɔ́ wá lě ɔ́, galí ɔ́ nɔ hɛn é. Awetɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Mɛ mǐtɔn apprenti chauffeur lɛ́ɛ. Ɖó parce que galí ɔ́ nyí ɖě bó nɔ hán ɖo mɔ̌to mɛ nú yě gbeɖé kpɔ́n ǎ. Bɔ nǔ e ná jɛ galí jí mɛ ná gɔn ǎ. É ná vɛ́ nú kplíkplí tawun. Mɛ e ɖe asa sɛ́n dó yě. Bɔ déwú tɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ mǐtɔn coiffeuse lɛ́ɛ, tlala nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ wɛ un ɖe nɛ́. È ɖo ná kɔn kpɔ́n gbeɖé ǎ. Bɔ déwú tɔn wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Apprenti menuisier lɛ́ɛ, maçon lɛ́ɛ, è ɖo ná gbɔn tɛn tɔn mɛ gbeɖé ǎ. Tlala maçon lɛ́ɛ, apprenti maçon lɛ́ɛ mɛ gǎn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ ǎ. Ɖó hwenu e apprenti lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ ɔ́, apprenti lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ ɖo galí ɖu wɛ ɖě káká bó nɔ yí diplôme ɔ́, Mawu ná wa jǎ bɔ è nɔ mɔ diplôme yětɔn yí. Donc, énɛ́ ɖě mǐ xa nú mi din ɔ́, é sín do mɛ jɛ́n wɛ mi ná zɔn, bó ná yi Matín tɔ galí sín nǔwa sín do mɛ. Un vɛ́ nú mɛɖé, dɔ̌n wɛ è jló ná ɖi galí ɖe. Hǔn donc, énɛ́ ɖě mǐ xa nú mi din ɔ́ sín do mɛ jɛ́n wɛ mi ná zɔn, lobo ná yi Matín tɔ sín do mɛ, bónú mi ka flín Matín tɔ ɔ́ gbɔn yɛhwexa mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Katolíki wɛ a nɔ nyí a, kabǐ gbigbɔ wɛ, kabǐ protestant, mi flín Matín tɔ ɔ́ gbɔn yɛhwexa mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Ɖě mi ná zé bó sú ta ná wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Mi ná tunwun ɖɔ acɛkpikpa gbɛ́, bɔ é ka nyí xójɔxó tawun, nyɛ mɔ xó nyanya ɖé ná ǎ. Xójɔxó tawun wɛ. A ɖɔ ɖɔ gbɔn camion wú dǒwú dǒwú fí ɖé fí ɖé, a nǎ gbá villa towe, bɔ Benɛ́ ná ɖɔ ɖě wú káká bɔ sɛn tɔn bǐ ná flé. Carreau énɛ́ mɔ̌ din ɔ́, carreau bǐ nɔ gɔ́ gbɔn dodo. C'est pas bon. Bɔ acɛkpikpa gouvernement ɖě dó zǒgbéjí tawun bɔ sɛ́n jɛ jí, aɖɔ ɖiɖɔ ɖo Benɛ́ to mɛ din ɔ́, é vɛ́, é vɛ́ tawun. Hǔn donc, mi ní ma sɔ́ ɖó aɖɔ ɖěbǔ ɖó dǒ lɛ́ɛ wú ó, camion lɛ́ɛ é vɛ́, mi ma sɔ́ ɖó aɖɔ ɖěbǔ ɖ'é wú ó. Sinon, mɛ ɖě acɛkpikpa gouvernement tɔn ko jugé wá yi din lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ tawun. È sixú wlí we din, a sú 100 000, a sú 50 000, bɔ a bló prison 3 mois. É dépend dó ɖě wa ɖǎ ɖɔ dó é, é dépend xwé ɖě wa ɖǎ ɖɔ dó é, é dépend qualité tɔn. È sixú wlí we bɔ a sú 100 000, è sixú wlí we bɔ a sú 50 000. Hǔn donc, mǐ ná brosser nú mi ɖɔ aɖɔ ɖiɖɔ Benɛ́ to mɛ ɔ́, é vɛ́, é vɛ́ tawun. Mi kɛnklɛ́n ma gba sɛ́n énɛ́ gbeɖé kpɔ́n ó, sɛ́n énɛ́ ɔ́ sɛ́n ɖagbe ɖé wɛ nyí. É sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ káká ɖé ǎ, égbé tɔn ɔ́ ɖó ná yi gli do dandan dandan mɛ ɖó mǐ ɖo fí ná dɔ́ wɛ ǎ. Mɛ e ka zɔ́n din bɔ mi ɖo gbe ce se wɛ blɛ́ vɔ́ ɖo mi mɔ mi wɛ ɔ́, mi ka sɔ́ kan kɔ́tɔn byɔ́ ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ vɛ́ nú mi tawun. É wɛ zɔ́n wútu ɔ́, des fois, un nɔ wá mi lɛ́ɛ ɖo xó ce ɖé lɛ́ɛ mɛ hweɖélɛ́nu. Mɛ e zɔ́n bɔ mi ɖo gbe ce se wɛ blɛ́ vɔ́ mi mɔ mi wɛ direct lě din ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ K. Karamba. Bɔ mɛ e sín gbe se wɛ mi ka ɖe, nyɛ mɛ ɖě ɖo veste mɛ bó ɖo studio ɔ́ fí bó xó ɖɔ mi ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, è nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ D.M Do. Mɔ̌ wɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ. Mi ma sin xomɛ ɖěbǔ ó, ɖó súnnu nɔ cí te dɛ̌dɛ̌ ǎ. Énɛ́ wútu ɔ́, mǐ ɖɔ é ní nɔ mɔ̌. Merci.